tekstiilringlusse on projekt, mis näitab ühte väga lihtsat võimalust, kuidas me oma kasutatud rõivad saaksime ringlusse ise tagasi tuua. Me saime suurema osa materjalist uuskasutuskeskusest ja need kogused on päris suured, mis sealt tulevad. Keskkonnasäästlik taaskasutus, et ei lähe prügikasti kõik asjad, et nendest on võimalik teha midagi täiesti uut. Algatasime tekstiilringlusesse projekti selle tõttu, et juhtida tähelepanu kliimamuutustega seotud probleemidele. Eestlane tarbib aastas tekstiili või siis ostab endale rõivaid 12,4 kilogrammi. Ja see paneb siis eestlase Baltimaades esimesele kohale. Ja loomulikult sellest tulenevalt on meil tekkinud selline suur probleem ja selleks ongi tekstiilijäätmed. Ennekõike siis tarbijajärgsed tekstiilijäätmed ja nende ringlusse võtu protsent on siis erakordselt madal. Igaüks tohutult tarbime, riideid ostame, viskame need reeglina ära ja see on üks valdkondi, mis kindlasti keskkonna olukorda oluliselt halvendab. Tavapärane praktika Eestis ja mitte ainult Eestis, vaid paljudes kohtades on ikkagi see, et kasutatud rõivas läheb meil prügilasse või põletisse, ehk siis me tegelikult hävitame väga suure hulga ressurssi ja meil ei ole oskust ja tehnoloogiaid, kuidas sama tekstiilijääde tagasi ringlusesse suunata. Projekti jooksul sai disainitud 6 toodet ja need olid siis padi, pajalapp, vaip, voodikate, põll ja kott. Tooted valmisid meie sihtasutuse Heao klientide usinate kätte alt erinevates töökeskustes üle Eesti. See ei koosnenud ainult õmblemisest, seal oli vaja arutada taaskasutatavad teksapüksid ja see materjalide ettevalmistamine ja harutamine oli isegi keerulisem kui õmblemine. Nad tulevad hommikul, neil on juba mõtted õhtu jooksul tekkinud, mida nad tahavad järgmisena teha, kuidas nad tahavad teha, milliseid värve kasutada kuskil. See, et nad võtavad mingisuguse vana voodilina või vana päevasärgi ja teevad sellest mingi uue toote, see oli nende jaoks uus. No siis, kui juba viimane lihv antakse, pressimised, nööppaukude õmblemised, kui juba näed, et toode on valmis ja midagi on kätte all, mida saab juba ette panna, põlle ette panna, pajalapid võtta kasutusse, padja pea alla, kotti saab kasutada, et tegelikult on need tooted, see ongi see suur pluss, et nad ongi praktilised ja kasutatavad iga päev, et nad ei jää kuskile riiuli peale seisma. Ilmselt me teemegi edasi, sest nad on niivõrd põnevad ja nii huvitava disainiga. Ja teisest küljest see projekt hakkab ilmselt ka nüüd oma elu elama, et me sealt raamest aretame mingeid muid tooteid ka ilmselt. Kõik need tooted, mis selle projekti jooksul tegelikult disainitud ja valmistatud on, et nendega kaasa tulevad ka valmistamisõpetused, need tegelikkuses on kõik väga lihtsad tooted, mida iga inimene saab ise kodus teha. Ja 2021. aastal tuleb ka näitus. Kui enne nendele joonistele peale ei satu, et siis sealt kindlasti need endale leiab. Need 375 uut toodet jõuavad hoolekandeteenuste erivajadustega inimeste kodudesse, saavad hakata neid seal igapäevaselt kasutama.